tong dun Karbi Anglong West Karbi Anglong pen nang tong dun man kido jurnalis korte inji ano pa kecek sini lihin pen kadong pipa jelba kadong sibini nang litumhan dak nili nang kehang alam tege lahilo ye non kewangji 18 Lok Sabha ate MP election Aparman Bharatiya Janata Party ahim betame Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen Dima Hasau la district ke Thompen Pomara Phansi tiket pinang nema la solam jingwai jingsai pen Central Committee Tiri PMI Bharatiya Janata Party GP Nada ke hai la pen Rajik BJP West Kolita akahai chungching wai jingsai pen si ilitum akorte lo Manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Omor Singh Tiso Phansi non ke wangji MP election hutke Bharatiya Janata Party candidate mate ticket pipon ba nasi bangso huthak along ethetheni nilihin pen kaning jeji phan kachisik do asila solam thebang Karbi Anglong rat West Karbi Anglong rat Dima Hasau rat long anta nili kamunthi nili kanungje nili ge klem kang tong alaman tame nang litum a media hoi pen nang litum a medium pen kapali ji phansi nili munthi pen pini nang litum phanang hang lasi Bharatiya Janata Party kedam tangani dilhi long kapangda Karbi Anglong Aparman kewangji MP election aphan candidate ke jongpon akahai Omor Singh Tiso phan lasi alang liphan jongpon det pen api nilinon MP doilang lasi nilihin pen tame party etum pen সিদ্ধান্ত কেন ডিসিশন কেন আপু থাকে nilihin pen tame kahili donji thangna tawe lapen ining ko alam tawe alang liphan keong dung abot pen ke damtang 2019 aningkan niligituro North East ang bong ke high percentage a hisab ke ong nai lo near about 250,000 abot pen sidit lo lapen la bang historic aprang abepin na prang MP ke man ex MP Biren Singh ti ex MP joint torong pi etum tame high tu tame 1 lakh 1.5 lakh la son pen se bit margin nongtan niligituro 2.5 lakh abot pen lead margin kelong la ke si North East along ke percentage pen ini long nai lo la sinono poi bangke jehetu India angkang pitame Bharatiya Janata Party Aparman Narendra Modi Prime Minister ke claim ke dam ke meisen ajok atumon ka chelar tipiklo lapen all India kaddo kawe Bharatiya asotum tame non poi bangke puthot Modi phansi batai ke thom horun ke thom Prime Minister India Prime Minister apa chuji phansi chisik ding no lasi ke highway ko dak Karbi Anglong Dima Hasau lapen West Karbi Anglong candidate Omor Singh Tiso tame high ke highway ko dak acquisition sevelo no doubt honde kavelo ten nili to matar gare banglailo pini press ki binang ko press meet ke dupado main audeso lailo nili ko an ma percentage hisaben highest kelong ke damtang 2019 nono poi bang ke na about 3 lakh margin pensi bahai ji pula so target pensi pini nili nang litomang no nong jelo lasi ahok lo nili hangdun ta nili long le dat pun nili ning chupong chupao nang tum si ka chini lo non ke dobom ki khibom MP lang ajak tu minister tu monta tiket long le atumi heta dak meeting ang dolo Protima Bhumik Tripura pen lang licha central minister lo lata tiket long le anta party akam atumi bang dakwang pensi party leader to pen chingki chethan padolo son thek thaksi Ramesor tili talo nang tum tini lo alang licha central minister lo anta tiket long le lasi tiket long le det pu ining chopo yi pu alam the thangna tawi te MP tomphan Prime Minister hin pen rat along kame paklem pe kisuman adai topi
la so dai to na to ma chini na namo app do sorol app la party app la namo app polong MP la pen minister tum han tame ajak akam paklam do te la so long bang nili bang pak hidung cha da yo ne si how to party tum tame bang wang sai lo bukali lo ansu se metu sanangi la si non poi bang tiket ke omo forensik me pan pinang lo omo sing ti so pan le pinang kusi alang li tum bang so kemisen kamata ke thekam long pen si alang li pan pilo la si da ke ni di mane dimot avelo nili gitu di kontroversi avelo si alang li pan anso se nili ko ama ke long la pen double ka palong tu ye pan si non tum BJP party pu is kar biang long alang li presiden ka hai dolo apen pu general secretary ka hai dolo alang li tame dolo la si ni tum tame anso se non ke wangji April saklo padu panji bangso MP election hor bangke tim kar biang long chini lo tim kar biang long nang ke japon itu ngaching hon man ke do kar biang long ton mas council CM Dr. Turam long hang alang li pen ke japon itu dode sangse aju pupe analu pupe sontak taksi Assam chief minister Dr. Himanto Biswa Sarma kar biang long la pen Assam ohoma long non isi kaching thur isi notun eta guti kipi hadi isi direction epi asi lahai kadu theklong si non ohomarat lapen kadbiarat ame Bharatiya Janata Party pan puthot aning chit hitu pen non ke wangi MP election hobang ke ilituma candidate Omor Singh Tiso pan si piwek popusi nilining the lapen chuning rilo je non ke BJP sarkar bangdet pen Narendra Modi prime minister ke du pen da Assam long tame Sarbananda Sonowal lapen non bang ke জনপ্রিয় মানে মুখ্যমন্ত্রী ইন্ডিয়াং বংকে অসমত দেদালং অসমত সরকার মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মা আলাং লি ke claim ke dam kaching thuramu anat ilitum theklong lo lasi laso agoti laso I speed abang momentum abang continuously kapaduji pulote karbiang long tabe non poi bang so election bang ke BJP candidate phansi karbiang long arat west karbiang long arat lape dimasa arat tame alang litum amulo ke thetan la bohumulya la sobut ke valuable vote bang ke litum BJP candidate Omor Singh Tiso phansi diponang po pusinili ninga convention ning rila namo ek ni pine ba MP tin dikken nei ke dam nei long bang li bang unde chat lo ade da non iban pudun ji bang candidate ek place tang lo so candidate bang kin karbi anglong ara la pen party panang li pen first answer se kam kem heavy ma panang li ni itu si tim putang dar patadi kedam tang ning kan phoke nili charli dong lo parliament no la sinili ka charli ke thekdun an bang non elitung akimia candidate highway pop candidate monde formality chana la Omor Singh Tiso alang ni long nili chirag mun po pulote nili ke claim mun e kam ke alang li claim mun po la hello ning theke chok lo ke di